Абон у поэзийы ӕппӕтдунеон бон. Бӕрӕг кӕнын ӕй райдыдтой 1999 азӕй фӕстӕмӕ ЮНЕСКО-йы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг хатт та йыл сӕмбӕлдысты Парижы. Поэзийы бон у нырыккон адӕймаджы мидварны хъуырдухӕнӕн аккаг дзуапп. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы хъомыс кӕна, уый тыххӕй йӕм хъӕуы ӕхсӕнады уӕрӕх цӕстдард, загъд ис ЮНЕСКО-йы уынаффӕйы. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, аив дзырдӕй, хӕрдгӕхуыд рӕнхъытӕ ӕнцондӕр кӕнынц адӕмы хсӕн кӕрӕдзийы ӕмбарынад, ахъаз сты ныхасы рӕзт фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгтӕ хъахъхъӕнынӕн. Уӕлдай хъомысджын ацы бӕрӕгбон у чысыл рауагъдадтӕн. Уыдоныл ӕнцайы ныртӕккӕ нырыккон поэтты сфӕлдыстад адӕммӕ хӕццӕ кӕныны хӕс. Уӕдӕ стыр куыст бакӕныны фӕстӕ фӕлладӕй иу цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы бакӕсын та цӕй аргъ у? Уыдоны хуызӕн адӕймаджы уд иунӕг кафе дӕр нӕ асыгъдӕг кӕндзӕн. Поэзийы бонӕн мах дӕр аргъ кӕнӕм, аив рӕнхъытӕ быйын йӕ царды сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл чи банымадта, уыдон дӕр нӕ цӕсты уӕлдай кадджын вӕййынц. Афтӕ кӕй у, уый уӕ ныртӕккӕ бауырндзӕн. Нӕ студийы уазӕг абон у поэзийы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ йӕхи базонын чи базонын кодта, ахӕм фӕзминаг фӕсивӕды минӕвӕрттӕй иу Бестауты Алана. У Беслӕнӕй ахуыр кӕны иуӕндӕсӕм къласы ӕмӕ йын ныронг цы бантыст сфӕлдыстадон фӕндагыл, уымӕй йын йӕхи бафӕрсдзыстӕм. Алана, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Куыд зонын, афтӕмӕй хӕрз ӕрыгонӕй райдыдтай ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Цы дӕ сразӕнгард кодта? Чысыл ма куы уыдтӕн, уӕд ӕй бӕлвырд бӕрӕг зыдтон ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстон, адӕймаг дунемӕ куы райгуыры, уӕд ӕнӕмӕнг фыд хъуамӕ ныууадза. Ӕмӕ куыд хъуамӕ ныууадза фыд? Фыццаджыдӕр хъуамӕ лӕггад кӕна йӕ адӕмӕн. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди мӕ адӕмӕн, мӕхи райгуырӕн Ирыстонӕн пайда хӕссын. Агуырдтон, хъуыды кодтон ӕмӕ райдыдтон афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕмӕ цӕй тыххӕй сты дӕ ӕмдзӕвгӕтӕ? Фылдӕр сты патриотизмыл. Уымӕн ӕмӕ ир абон куы акӕсӕм, уӕд стыр хъыгагӕн патриотизмы уылӕнтӕ мынӕг кӕнын райдыдтой нӕ фӕсивӕды зӕрдӕты. Ӕмӕ уый у актуалондӕр темӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ фылдӕр фыссын патриотизмыл. Ӕмӕ куыд равзӕрынц дӕ рӕнхъытӕ? Кӕм сӕ ссарыс? Ир не хсӕнадон цардмӕ куы акӕсын, нӕ фӕсивӕдмӕ куы акӕсын, уӕд уыцы цаутӕ мын мӕ зӕрдӕйы фегуырын кӕнынц цавӕрдӕр хъуыдытӕ. Ӕмӕ сӕ гӕххӕтмӕ куы рахӕссын, уӕд дзы рауайы ӕмдзӕвгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, куы акӕсын нӕ, ӕмӕ ир цавӕрдӕр хъуыдытӕ фегуыры, уӕд ӕй мӕхӕдӕг дӕр бӕрӕг бӕлвырд нӕма фӕзонын, адон ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ сты ӕви прозӕ уыдзӕни. Фӕлӕ куы рбадӕн, уӕд уый фӕстӕ сӕхӕдӕг сӕхи фӕамонынц. Алана, хӕрз ӕрыгон дӕ, нырма иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕныс, фӕлӕ дын ныридӕгӕн бирӕ бантыст алыхуызон ӕркастыты рамбылдтай, стӕй уӕд премиты аккаг дӕр сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц сӕ курдиат, сӕ курдиат райхалынӕн? Дӕхӕдӕг ӕй загътай, архайдтон конкурсты дӕр ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ фӕндзӕм къласы райдыдтон фыссын ӕмӕ фӕндзӕм къласӕй абоны онг ӕз уыцы конкурсты куыннӕ архайдтаин, уӕд мын мӕнмӕ гӕсгӕ уыйбӕрц дӕр нӕ бантыстаид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон махмӕ арӕзт цӕуынц бирӕ конкурстӕ, кӕм фысджыты цӕдисы фӕрцы, кӕм нӕ фӕсивӕдон парламенты фӕрцы мӕнӕ ӕппынӕрӕджы архайдтон журнал Ногдзау редакцийы скодтой конкурс ӕмдзӕвгӕты ӕркаст ӕмӕ уым архайдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы конкурстӕ сты тынг хъӕугӕ, цӕмӕй фӕсивӕд сӕхи ӕвдисой. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсивӕд сӕхи куы ӕвдисой, уӕд нын нӕ фидӕнӕн уый хорз уыдзӕни. Ӕмӕ кӕд фысджыты цӕдисы кой скодтай, уӕд ма уыдонимӕ цы ӕмгуыстад сарӕзтай, уый тыххӕй дӕр радзур. Ӕнӕмӕнг дын дзы ахӕмтӕ уыдзӕн дӕ ахуыргӕнджытӕй кӕй нымайыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндзӕм къласы фыссын куы райдыдтон, уӕд нӕ фысджытӕй фыццаг кӕимӕ базонгӕ дӕн, уый у Къадзаты Станислав. Ӕмӕ мӕ уый тынг саминдин кодта, бирӕ мын фӕамыдта. Ӕмӕ абон дӕр ма исты фарст мӕм куы вӕййы ӕмӕ нӕ фысджыты цӕдисмӕ куы бацӕуын, уӕд мыл тынг зӕрдӕрухсӕй сӕмбӕлынц ӕмӕ мын мӕ хъуыддаг скӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фысджыты цӕдис дӕр абон кӕстӕртӕм сӕ хъус тынг дарынц. Ӕмӕ йер мыхуыр та кӕм кӕныс де мдзӕвгӕтӕ? Мыхуыр сӕ кӕнын нӕ районы газетты, уый фӕстӕ, куыд загътон, уӕлдӕр журнал Ногдзау-ы. Мӕнӕ мын абон рыппӕрстой къамтӕ, мӕнӕ ӕппынӕрӕджы Мах дуг рацыди, ног номыр, ӕмӕ уым дӕр рацыдысты ме мдзӕвгӕтӕ. Хорз дӕ, Алана. Цымыдисаг ныхас акодтам. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ног ӕнтыстдзинӕдтӕ, стӕй абон у дӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ дӕ уый хорзӕх дӕр уӕд. Стыр бузныг.